үлэлиибит. Били күн диэки эргитэн иһиллиэхтээх. Ото хаха иһигэр хайын туран 304 градус эргитиэхтээххит. Ото кыһын туран манан тахсар уонна манан киирэр. Аҕыйах чаас иһигэр. Инньэ гынан били эффективнэһэ уох буолар. Кыһынын баҕа суоҕа буолуо. Суораттаах дьиэтэ бу турар дии. Куораттаах дьиэтэ бу турар. Она заслужила. Маннык дьиэҕэ олорорго. Оппутун манна иһимэн кэбиһэбит. Уонна үчүгэй баатык турар. Туохтаабат. Кэҥкэмэ үрэх үрдүгэр маннык курдук кэрэ көстүүлээх сиргэ-уокка тымныыны чинчийэн, арааһы барытын ырытан, чинчийэн, үөрэтэн көрөр полигон баарын бары истэн билэр буолуохтаахпыт. Анатолий Игнатьевич уонна Диана Васильевна Чомчоевтар дьиэ кэргэн бу маннык курдук кэрэ көстүүлээх сиргэ-уокка 15 сыл устата киһи доруобуйатыгар олус туһалаах элбэх чинчиилэри, ырытыылары оҥордулар. Саха ынаҕа буоллун, биһиги тымныыбытын туһанан уоту-күүһү электричествоны ылыы буоллун уонна да элбэх чинчиилэри оҥороллор. Кинилэр тугу көрбүттэрин, туппуттарын барытын хайдах эрэ чинчийэн, үөрэтэн, ырытан киирэн бараллар эбит. Бу манна элбэх араас үрдүк таһымнаах, араас таһымнаах омук сиритин чунайдыр кытта кэлэн үлэлээн барбыттарынан кинилэри кытта билигин дьэ кирэми көрсүөххэ, кэпсэтиэххэ уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анааммыт сырдатыахпыт. Бу Чомчоевтар Антоний Игнатьевич уонна Диана Васильевна үлэлэрин-хамнастарын туһунан бүгүн эһиэхэ анааммыт сырдатабыт. Эйиэхэ кэлэ сатаабыппыт наһаа ыраатта. Бу дьиэҕэр бэйэҥ чинчиилэргин илэ харахпытынан көрөөрү, чинчийиҥ, ырытыыҥ наһаа элбэх ол гынан баран саамай сүрүннэригэр бүгүн тохтуохпут. Сөп. Бастаанча тымныыттан саҕалыахха. Бу тымныыны үөрэтии, чинчийии бэйэҥ эксперименнээн көрүүҥ олус элбэх. Онон дьэ тымныы бу полигонугар ордук чуолаан тугу үөрэтэҕиний? Онтон саҕалыахха. Оттон тымныы туһунан кэпсээтэххэ, эппиккэ дылы, ыйы ыйынан да кэпсиэххэ сөп, ону дьоннор бары билэллэр. Ол иһин бу сүрүннээн биһиги хайысхабытын эрэ кэпсиибит. Аан маҥнай бу биһиги булбут сирбит тигэр бу мантан чугас 500 метрэлээх сиргэ 5 тахса сыл Росгидромет станцията турбута, метрологическая станция. Биһиги олорор сирбит тымныы уһунунан, ол аата 5 кыраадыстан намыһах тымныы уһунунан хаамай уһун сир бу эбит. Инньэ гынан ол Өймөкөөҥҥө, Эн Берханскайга баран чинчийэххэ манна ордук тиэммит бу биһиги сир булан иҥиннээн бу манна 2008 сылтан убайбын кытта маҥнаһаалаабыппыт. Тоҕо диэтэххэ, бу тымныы сиргэ хаамай элбэх ороскуот буолар, бу тымныыны утары охсуһууга. Инньэ гына Японияны кытта эҥин онно кэпсэтэммит, билсэммит эҥин кинилэр бу тымныыны утары охсуһарга аан бастаан таҥас оҥоробут диэтилэр. Дьоллору ыҥын булаттааммын иҥин онтон ол дьоннор манна кэлэннэр иҥиннээннэр ол барыта искусственнайынан оҥороллор эбит уонна ол 30 градуска дылы кэтиллэри дьэ үчүгэй оҥордубут диэбиттэрин манна испытайдаабыппыт иҥиннээбиппит көрбүппүт баара уоҕа 10 иҥин эрэ градуска дылы киһи нормально кэтэр онтон тоҥон барар. Онтон ити Диана Васильевна эҥин этэн бу хахан аҕа түүтэ туспатын эҥин ону кэпсээн ити туохтар хайаҕа сылдьар кыыллар түүлэрэ туспатын эҥин кэпсээн минус биэ хоҥҥа дылы кэтиллэр таҥаһы оҥордулар бу сыталлар бу ити минус алта уоҥҥа Ну, Дьон ору бартын испытайдаабыппыт, онтойбут аан маҥнай оҥорбуттара 15 кыраадыһынан тиийбэт бу хоруллаһар дьарыгар, онтон бүтэһигэр бу барта барта тиийэр. Бу 60 кыраадыска да таах ыдьаҕын. Муус ыларга Итини кэтэн баран муус ылаҕын, хайыыгын, иҥэнниэгин, туох да үрдэ уонна балыксыттарга гэн үрдээ сүгэ. Бу икки гына эрэ сыл тиийэр. Онтон били туга бүтэр. Туһата суох. Аа, бу били туһата суох. Оннооҕор ити натуральнай түү эмиэ били туһата суох буолар да өр баҕайы буолан баран. Ол курдук. Дьон хайдах олорбуту иҥин, тымныы хайдах буолбуту иҥин уопсайынан уонна кус көтөр игин холобура бу тымныы сиргэ кэлэн төрүүр ууһуур дии. Ол аата итиигэ сытыйан хаалар буоллаҕа. Бу быйыл сайын холобура бу манна хаһан да буолбатах итии буолла сырытта 42 кыраадыс. Бу манна биһиэхэ кэлэн төрүүр сылгы чыычаахтара бааллар. Ол сылгы чыычааҕа чэ ортотунан, онтон биһи дьиҥнээх биологтар буолбатахпыт, онтон биһи кэлэ бара көрөрбүтүнэн биэс сымыыттаах буолаллар. Бу быйыл үс сымыыттара сытыйан хаалла. Баара суоҕа ол икки эрэ күн турбута, ол түөрдөн икки кыраадыс. Ол икки чыычаах оҕото көппүтэ дуу, суоҕа дуу билбэтим. Инньэ гынан бу көтөр-сүүрэр даҕаны ол хоту түһэн кэлэн бу манна төрүүр-үүһүр Саха сиригэр эрэ буолбатах бу туох баар ити хотугу муустаах океан кытыытынан ол онно кэлэн төрүүр-ууһуур онон даҕаны көрдөххө уонна улахан ити археологтар чинчийиилэринэн кинилэр үөрэтиилэринэн ити Мачанов диэн уонна кини кэргэнэ Светлана Александровналыын улахан 60 сылы быһа чинчийбит археологическай үлэлэринэн дириҥ үрэҕинэн эҥин даҕаны көрдөххө, ити бу хоту сиргэ дьон аймах олорбута ырааппыт, ону хайаан да хахалар олорбуттар диэн буолбатах. Ол дьоннор баҕар бастакы дьоннор буолуохтара диэн ньиэмэс учуонайа Вагнер диэн киһи Вагнер диэн киһи эппит бу Тымныы сиргэ бастакы киһи олорбут буолуохтаах уонна үөскээбит буолуохтаах диэн. Ол ону Швеция учуонайдара ити бушменнар Африкаҕа аан бастаан үөскээбит дьон бу бушменнар диэннэр былырыын улахан үлэ таһаарбыттара. Ону ол учуонайы буламмыт, кэпсэтэммит, иҥиннээммит эттэхпит дии. Бу Африкаҕа бастакы киһи тахсыбыт тииргитин, онтон ити методикаҕытынан буолуо. Ити бэйэҕит методикаҕытынан бу саха дьонун үөрэтин эрэ диэтибит. Генетикатын быһыытынан биһиги санаабытыгар саха дьоно аан бастакы дьоҥҥо киирсиэн сөп диэн. Тоҕо диэтэххэ, бу научнай академик Александр ким Окладников суруйбутунан, үөрэппитинэн Саха сирин территориятыгар араас омуктар олорон баран эстэн хаалбыттар. Олор истэригэр кини сортуол диэннэри киллэрбит. Ону сортуол диэхир бу Илбэҥэттэн Бүлүүгэ баар. Ону сортуоллары сылдьыбыппыт, чинчийэн курдук буолуо. Онно ол сылдьан көрбүппүт үгүстэрэ күөх харахтаахтар иҥин сырдык баттахтаахтар, маҥаннар, уһуттар, улахаттар иҥин чэ нуучча курдуктар. Ол сортуолтан төрүлүктээхтэр. Аны билигин сортуолга биир да киһи уо. Ол сортуолтан төрүттээх манна хас да киһини билэбит, манна Саха сиригэр, манна Дьокуускайга билэ олороллор. Ону этэбит, ол методиканнан бу дьону үөрэтин эрэ, бу аллелиҥин диэн ити генетика. Аан маҥнай ол учуонайбыт сөбүлэһэн испитэ, онтон ол профессионально суруйбутпутугар сразу политикаҕа барда уонна аккаастаан кэбистэ. Ол оннук. Инньэ гынан бу киһи аймаҕы хантан үөскээбитин иҥэн үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. Тымныы сиргэ үөскээбитэ буолуохтаах диэн ити биһиги сабаҕалыыбыт. Уонна туран ойуннары ылан көрүөҕүн. Мин бэйэм ол Никон ойуну, Бадыл ойуну кытта көрсөн кэпсэппит киһибин. Уон баран били кинилэри оннук дьэ хайдара феномен курдук ини үөрэппэтэҕин киһибин. Арай хас да сыллаахха эти кэргэним Диана Васильевна арай кинигэ аҕалла. Маны аара бу күннэ кардашешка көтөр үһүҥ инниир дьэ хайдах ол киһи барта ону көрөр гипноз туохтууҥун диэн чэ ону ылан аахтым. Бу интэриэһиргэттэ. Бу кыыс этигэр маннык хурук тахсар эбит. Ону ийэтин кытта ийэтэ үөһээ Бүлүү хоро. Любовь Львовнаны кытта телефонун булан хубуоннаан кэпсэттим. Уонна хайан кэллэххинэ миэхэ кэлэ сылдьар. Ону манна кэлэ сырытта. Дьэ кэлэ сылдьыбытыгар уонна хаартыскаларгын игин ол видиктэргин ин барты илдьэ кэлээр диэтим. Ону бартын илдьэ кэллэ. Ону ара көрдүм. Ону көрбүтүм бу кэлиҥҥи кинигэтигэр таһаарбыта итиннэ суох өссө биир уруһуйу. Ону таһаараар диэппин ол таһаарбыт. Бу баар. Итинтэн атын уруһуй. Ону дьиктиргээтим мин. Ону дьиктиргээммин бу хайдах киһи этигэр оннук хурук тахсар, онто сүтэн хаалары иҥинниирий диэн. Иҥин арааһы барыта уоттуу формула боҕону суруйан иҥиннээн иҥин бараммын өр буолла онтон дьэ кирдик маннык тахсыан сөп эбит оннук диэн чэ ол бэйэм ол куолулаан иҥин таһаардаҕым. Онто соторутааҕыта бу маннык кинигэлэр таҕыс итиннэ сыалай биир полка. Бу маннык кинигэ таҕыста. Бу били геном человека диэни үөрэппиттэрэ киһи өллөҕүнэ информациялаах эдэр энергия бөҕө бу киһи. Бу энергия сүппэт диэн. Уонна бу энергия салгыҥҥа барар, көтөн хаалар, куйаарга тиийэр уонна онно сылдьар диэн. Уонна бу киһи энергията 700 сылы быһа сылдьар диэн. Онтон сорохтор кэннэрэ 400 сыл сылдьар. Онтон бүттэр бүтэн бүтэн дьэ бүтэр диэн. Ону формулата туох баара барта баар бу. Ол аата туран саха ойуттара бу хымыйалаабата эбиттэр диэн аны тахсан кэлэр. Арай ойуттар тустарынан иҥин били ону бу кэпсээннэриҥиннэри бартын холбооммут көрбүппүт уопсай бу маннык аналитикатын оҥорбуппут туран маннык буолан тахса. Ойуттар диэн уопсайынан бу кинилэр таҥастара саптара туох баара барта мион диэни тутар ити бу туохтан кэлэр халгыныттан күнтэн кэлэр эттиги ону тутар таҥастара эбит диэҥҥэ биһитийэн кэллибит. Бу холуура физика быһыытынан көрдөххө протон диэн баар, плюс зарядтаах электрон диэн баар уонна дьэ маннык эргийэллэр иҥинниллэр инньэ гынан бу атом дьэ маннык тутуһа сылдьар иҥин диэн уонна бу араас ол дьэ ол туохтар нейтрин эҥин оннук маннык позитрон иҥин диэннэр чэ элбэхтэр. Ити физика өттүнэн. Онто химиктэр этэллэр, бу туран ион водорода диэн. Ол ион водорода диэнин туран бу манныктаах холобура уруһуйдуур буоллахха бу кислород, бу манна туран водород, бу водород. Бу маннык хитимнээхтэр. Бу маны ылан уларыттын даҕаны уларыйан хаалар. Инньэ гынан ити термоядерная термоядерная оружие диэннэр барыта бу балар. Уонна термоядернай туох электричество оҥоруохпут диэннэрэ бу манна сытар. Дальше. Итинник курдук ол химиктэр. Онтон физиктэр бу маннык үөрэтэллэр, дьэ уонна этэллэр бу бу гравитация диэн баар, күүстээх радиация диэн баар, хлабай баар уонна туран бу бу күүстэр бары холбоһоллоругар иҥинниллэригэр дьэ бу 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 дьайыылара иҥиннэрэ дьэ ол түөрт бу күүс баар дииллэр. Бу түөрт күүс Күүс баар буоллаҕына, ити биһиги миллион иҥин диирбит. Хайдах да манна киирбэт. Ол иһин ойуттар кэннэр онно киириэхтээх эбит. Ону хайда бу биһигэрэ бу кэҥкэмэ олорор дьон оннук өйдөөхпүтүй, буулуохпутуй бу диэммит интернеккэ дэлби киирэммит көрбүппүт американецтар биэһон сылы быһа миллион G2 диэни үөрэтэ сыталлар эбит. Быһа эттэххэ хаҥа сэрииһэ Атомнай бомба таарыгыннаар өссө күүстээх. Ону оҥоро сыталлар эбит. Дьону биһиги дьэ бу маны билэммит, маны хуруйаммыт иҥиннээммит, бу формулатын иҥин бу ити ол атомщиктары кытта хуруйаммыт, хоҥото хуруйбаппыт. Олору кытта дьэ хуруйаммыт маннык тахсыбыппыт. Бу дьоннорбут туох баара барта былыр-былыргытта итини бартын билэллэр эбит. Ол иһин дьэ бу маннык антропологическай летопись диэни хуруйан таһаардым. Бу туох баар били Кембриджтэр иҥин үөрэхтэринэн көрөн. Онтуойбут туран киһи аймах дьиҥинэн бу Недерталеста хаҕаламмыт диэҥҥэ билигин бары сөбүлэһэн тураллар уонна киһи аймах билигин туран 4% хаана бу Недерталес киэнэ диэн ол Недерталес туран оруобуна ол биһиги тэрити аайналарбытын кытта майгыҥныыр эбит көрүҥэ көрүҥэ инньэ гынан Сүрүннээн эттэххэ нууччалар бу биир бастакы дьоҥҥо киирсэллэр эбит. Ол сортуоллары. Инньэ гынан бу өйүнэн иҥин даҕаны көрдөххүнэ, нууччалар биир даҕаны атын омук учуонайдартан хаалсыбаттар. Ол иһин космоска аан бастакы көтөөччү эмиэ нууччалар, туох баар атомнай ол электричество иҥин оҥорууга нууччалар Ойуттар оччоҕуна ыарыыны эмтиэхтээхтэр иҥин диэни билэбит де. Ити ол Чиркоп хараҕа суох киһини харахтаабыт. Ону оччоҕуна дьэ наука суруйуохтаах формуланнан иҥин. Бу киһи хараҕа туох баарын бартын дьоруһуйдаан иҥиннээн, туох баарын дьахайда үөрэтэн иҥиннээн ити формулаларын, били баарын физикатын, биофизикатын иҥин бу суруйбуппут иҥиннээбиппит. Уонна ол үөрэтэн бараммыт бу Хараҕа суох киһини билигин Илон Маск харахтыы сатыы сылдьар. Харахтыыр. Сорохторун кыайда, операция оҥорор. Имплантан сенсор оҥороннор оҥорор. Ходак диэн бу киниэхэ үлэлээбит киһи. Уонна киниттэн арахсыбыта. Бу үлэлии сылдьар. Оптогенетика диэн бу манна Россиялар эмиэ дьарыктаналлар. Франция, Италия эҥин. Оптогенетика диэн туох да сүрдэҕин хайдаары турар. Уонна туран практическай онто офтальмология били Федоров иҥин киэнэ эҥин бара туран Мулдашев иҥин киэнэ. Ол эрээри туран бу манна Мулдашев иҥин хайысхата холобура мин санаабар тупиковай уонна сыыһа. Мулдашев киэнэ. Уонна туран билигин бозонная технология диэн бу билигин биһиги ити этэрбит хаҥа ити мионы туттан. Медико-физическая диэн ол иһин туран терапия без скальпеля и инженерия Дьэ бу манна биһиги ол Моника улахан профессоры манна кэлэн кэпсэтэммит улахан чинчийиигэ сөбүлэстэ уонна ол хайысхаҕа бараары турабыт уонна бу формулаларыҥын туох бааллары барыта хайдах үлэлиэхтээхтэрин иҥинниэхтээхтэрин уонна бу пути передачи сигналов воздействия на человека иҥин туох баарын барытын бу формуланна суруйаммыт иҥиннээммит ол хайысхатыгар ити үлэлэһэ сылдьабыт. Бу манна холобура көтөн баран эттэххэ бу Күннэй Кардашевская тахсар бу суруктар эттим дети киһи хэтте сүүс сыл игин били туга энергията барар диэн бу суруктар Кытайдыы суруктар. Биһи аахтардыбыт уже. Аахтардыбыт уонна туран Кытай дьонноро суруйаллар эбит. Бу дьоннор өлбүттэрэ тыһыынчаттан ордук сылынарааттыгар өлбүттэр. Ол аата 700 сыл буолбатах. Ол аата хас да тыһыынча сыл ол аата киһи энергията тиийэр эбит диэҥҥэ биһи тиийэн олоробут. Уонна туох дьэ суруллубутун кытта бартын аахтыбыт, ону биһи боруоста эппэппит эрэ. Ол бииргэ үлэлэһэр учуонайдарбытыгар эрэ этэбит. Онон бу бүтэһиктээн түмүктээн эттэххэ маннык тымныыга бу тымныы олорор дьоннор биир хайдыылаах улахан аан бастакыннан үөскээбит дьоннор быһыылаах дии саныыбыт. Биир плакат бу били киһини харахтыыр туһунан. Аргыһыт киһини хайдах эмтиири туһунан туспа плакаттаахпыт. Ол онно даҕаны көстөрүнэн бу ойуттар диэн Химияны үчүгэйдик билэллэр эбит. Ити биохимияны. Кинилэр бу физика өттүнэн барбатахтар. Химия өттүнэн. Ол иһин ити хахалар былыр-былыргыттан быппах диэн оҥороллор эбит, былыр-былыргыттан кымыс диэн оҥороллор. Уонна туран эмтэнэр эмтэрэ эҥиннэрэ барта туспа. Уонна туран барта били эппиккэ дылы сытыйбыт диэн буолбатах, һыттаммыт, иҥиннэммит тайах этин ииллэр, балык ииллэр, инньэ гынан сыма диэн ааттанар. Астара барыта оннук Астара туох бары барта натуральнай туспа эбит. Онньа гынан бу тымныыны туһаныыны биһиги Хаха сиригэр олорор дьоннор бу аллараттан үөһэ таһаарыахтаахпыт. Чинчийиитин. Дэн Анатолий Игнатьевич, ити арыгыны эмтээһиҥҥэ туома үөрэтии бар диһиэхэ. Аргыны эмтээһиҥҥэ онтон улаханнык баһылаабыт киһи ойуннартан Чирков эбит. Онтон Бадал ойун эмиэ эмтиир эбит эрээри, кини хайдах эмтиирин туһунан суруйуу уһуом булбатым. Ante эмтиир этэ эрэ диэн. Ол эмтиир этэ диэннэн хайдах даҕаны формулагын хоруйан таһаарбаккын. Онтон бу Чирков хайдах эмтиирин туһунан эмтэппит киһи хоруйбута баар. Ол киһи туох даҕаны хайдах даҕаны аргытын иһэрин тохтоттор кыаҕа суох буолан кэлэн оҕонньортон көрдөспүт. Онтон ол киһи кэргэнэ кэлэн эмиэ көрдөспүт. Онуоха ол дьахтарга эппит: «Эн Үс араас-араас оҕуруота бул диэбит. Ол ата тоҕус устуука баара уоҕа, араас өҥнөөх. Уонна ону аҕал миэхэ уонна кэтэр ырбаакытын диэбит. Ону аҕалбыт, аҕалбытыгар эппит бу хонноҕун анныгар бу үс араас-араас оҕуруону тик, уҥа хаҥас хонноҕун анныгар уонна моонньунан диэбит. уонна кэтэрдэн кэбис диэбит. Дьэ ону тигэнигиннээн баран ынтах киһитигэр илдьэн кэтэппит. Ол киһи оннук кэтэ сылдьыбыт. Арай биирдэ көрбүтэ, баанньыктана киирэн мон көрбүтэ, били оҕуруолара уохтар эбит ырбаахытыгар. Баанньыктана олорон көрбүтэ Үс оҕуруо тириитин иһигэр хонноҕун анныгар сылдьар эбит, уҥа хонноҕун, үс оҕуруо хаҥас хонноҕун уонна үс оҕуруо сүнньүгэр сылдьаллар эбит. Сонно сылдьыбыттар уонна аргы иһэн отой баҕарбатах уонна 40 сылы быһа аргы испэтэх. Ол киһи ахтыыта баар. Ол ону ылан, ол ылан ити туох баарын бартын бу формулаҕа киллэрбиппит туран чисто генетика Уонна генетиктэр ол дофамин иҥин диэн бу манна хурулла сылдьар. Кинилэр били тоҕо киһи аргылыырын иҥинниирин уонна хайдах гына ону тохтотуохха сөбүн диэн. Уонна ол оҥонньор практически тохтоппут буоллаҕа дии. Оттон кинилэр хайдах да практически тохтоппоттор. Хатаат. Ол барыта формула киирэр эбит. Таах регулировкалаан кэбиһэр эбит. Бу буолар, дьэ айылҕаны кытта олоруу уонна айылҕаныттан айдарыылаах киһи диэн. Регулировкалыыр диэн хаанын ду, мэйиитин ду? Э? Тугун регулировкалыырый? Ол аата кини хаанын регулировкалыыр. Хаанын регулировкалыыр. Ол иһин бу учуонайдарга көрдөрдөхпүт, ол манныгынан дьарыктанар учуонайдарга көрөөттөҕүнэ ыраас хаҥаллайдылара. Боростуой да эбит диэн, уон баран бу манна биһиги тиийэ иликпит диэтилэр, ото үөрэтэр наада эҥин уонна дьиҥинэн барыта сөп эбит, манна биир да сыыһа уох диэбиттэрэ. Ол иһин ол аспираныгын анаатахтара дии. Боруоста буотах. Ол аата, ол аата буллаҕына билиҥҥи ити кэмҥэ арыгыны эмтээһиҥҥэ хаанынан эмтээһин барыктаах диэн этэҕин. А, это чисто хаанынан генетически. Уонна өйүн да, генетически оннук эмтээһин барыахтаах, ити биирэ. Ону туран били генетически эмтээтэххинэ сорох дьоннор оҕолону уһуохтарын сөп. Оҕоломмот буолуохтары сөп. Ол онтон ити куттаналлар. А так ол аргылыырын ыгын бырахтараллар. Онтон ити киниэнэ туран ити эмтээһинэ итиннэ наука тиийэ илик буолан ити киһи ол кэнниттэн оҕоломмут иҥиннэммит хайабыт ол туох да буолта. Онтон биһиги барыта химия буолла биһиэнэ барыта. Холомоҕо олорор уратытын Холомоҕо. Холомоҕо. Холомоҕо ити биһи олорбуппут диэн бу ирбэт тоҥҥо бактериялар онтон ханнык баҕарар сиргэ онтон бактериялар үөскүүллэр ол эрээри ирбэт тоҥҥо сытар киһиэхэ туһалаах бактериялар онто туһата суохтар эмиэ хас да мөлүйүөн сыл олороллор эбит. Ону геологтар үөрэппиттэрэ. Мин геологтар тугуналларын интэриэһиргиһи дьара биирдэ көрбүтүм ол ирбэт тоҥҥо баар киһиэхэ туһалаах бактериялартан бу Хаха сиригэр баар Алдан Ленаҕа түһэр сиригэр Мамонтовая гора диэн баар. Ол онно баар бактериялар киһини кырытыннарбат эбиттэр диэн түмүккэ тиийбиттэр. Ону ол геолог киһи специально үс сыл баран Японияҕа Хоккайдо университеты баран үөрэммит биологка. Онно үөрэнэн иҥиннээн олор подтверди гыммыттар. Онтон өссө үөрэтэн чоҕупсыана сүүрбэттэн тахса сыл үөрэппит кини. Түөрт хас эрэ сааһыгар сылдьан ол кыылларга эҥин бэрибиэккэлээбиттэрэ кирдик оннук эбит. Онтон киһиэхэ бэрибиэккэлииргэ туох да сүрдээх ол көҥүл ыларын инньэ хастаһыл игин эбит. Ол иһин биир пробиркаҕа оннук баары ылан иһэн кэбиспит. Бэйэтэ. Ол иһэн кэбиспитин ол бииргэ үлэлиир дьонноро дьэ бары һуу-һаа бөҕө буолбуттар иҥиннээбиттэр. Онтон дьэ бары интэн Москва тиийэн баран медиктэргэ эҥин бэрибиэккэлэтэн уонтан тахса сыл ол бэрибиэккэлэтэн иҥин баран бу ол 40 сааһыттан кырдьаҕас көрүҥнэммэтэх отой уларыйбатах. Инньэ гынан билигин ол испитэ сүүрбэттэн тахса сыл буолла, манна биһиэхэ кэлэ сылдьыахтаах хуруссабыт. Ол бактериялар оннук бааллар иҥин диэбиттин иһин биһи манна холомо туттаммыт, ол холомоҕо киирбиппит. Ол холмоҕо киирэммит ол расчетун иҥин били киниэ киэнин кытта бартын тэҥнээн иҥиннээн бараммыт көрбүппүт. Кирдик ол ирбэт тоҥҥо оннук үөскүөхтээх уонна оннук бактериялар кыһыҥҥы кэмҥэ үөһэ тахсыахтаахтар игин чону барта эмиэ хуоттанар ити ону маны ити формулалар эмиэ геологическай уонна ону олорбуппут Диана Васильевна холобура куоракка олорон иһэн баттаҕа маҥхайан барбыта онтон манна кэлэн тохтообута уонна өссө хара маҥхайбыта хараарбыта Инньэ гынан бу мин эмиэ радиация боҕолбут киһи буолла. Уонна рак желудка метастаза миҥин буолан иҥин наабит киһи ол эмиэ баттаҕым отой да муус маҥан буолуохтаах этэ буолла. Ну оннук чэ тутар эбиттэр кирдик. Ол бактериялар онтон ол бу табаарыстарбыт чэ хайдах эрэ Сир анныгар землянкаҕа олорор бу куһаҕан омуктар буола кэлэллэр игин дииллэрин иһин онто хачча хомуйаннар бу дьиэ туттарбыта бу иккис этээскэ олором. Хаха ынаҕын үөрэппитим, билбитим, көрбүтүм отучча сыл буолла уже. Аны мин төрөөбүтүм хака ынаҕа уо этэ. Хака ынаҕа диэни аан бастаан Маркап Олег Петрович диэн племобъединение генеральнай директора буолан олордоҕуна, миигин били степеннээх киһини лаборатория медицина анаабыта, иммуногенетика лаборатория. Уонна ол дьаһа ханаҕынан дьарыктан диэтэ дии. Онно мин аан бастаан эбээн Бытантайга барым, Хаккырыырга. Кыһын Найаап ыйга Арай тиийбитим уулуссаҕа дэриэбинэ ортотугар туора маханаатай түүлээх иҥин араас өҥнөөх тимэх курдуктар бөҕө сылдьаллар Уонна оҕолор онно оонньуу сылдьаллар эбээн оҕолоро. Туус тымныы биэһинчэ кыраадыс. Оҕолор кып-кыыл сирэйдээхтэр, туох да эллэххэ эһэ оҕото курдук. Ону ол ынах ол ынахтары торбуйахтары көрөн тураммын оҕолортон ыйытабын: "Оҕолоор, бу туохтарый?" диэтим. Ону миигин туора Хайда буолбут чүөчэни диэтилэр быһыылаах. Хаханахтара диэтилэр. Саха диэн билэллэр, саха ынахтара Билэн диэн бу хаты чуолкайдыыллар диэн. чобуобаайтык. Дьэ онтон ыла бу хаханахтарын дьэ үөрэтэн, били хопхуостар ыһыллыбыттарыгар Диана Васильевна ынахтаргын кэлэн дьаһай диэн улуус главата уоннаабыта, как будто мин ынахтарым курдук. Онно 200-тэн тахха эрэ ол хопхуоска ынах сүөһү хаалбыт этэ. Ону лабораториябын быраҕан, дьиэбин оппун быраҕан, эбээн Бытантайга хаккырыырга үлэлии барбытым. Тиийэммин буоллаҕына дьэ хотонноохпун, 200-тэн тахха сүөһүлээхпин уонна грамм да от суох, техника суох. Онтон дьэ төттөрү кэлэммин как раз Анатолий Игнатьевич Ил Түмэҥҥэ аграрнай комитет председателэ. Хайдах Чэрэхэ ханаан быыһаабатаххытына эһиги бу депутаттар диэн туруорсаммын. Дьэ хайдах ханабытый? Бу Анатолий Игнатьевич механизмы оҥорор үчүгэйдик. Мин билбэт буоллам тугу хайдах гынары. Кини буоллаҕына онно дьэ барытын сүбэлээн бюджекка киллэртэрэн тоҕуһуну сылларга биир да хаччы суох. Бюджекка отдельной строкой якутский скот диэн киллэрэммит туспа холкуос тэрийэммит, ГУП Якутский скот диэни тэрийэммит уже дьэ үлэлээн, дьэ тарҕатан, билигин бу ким дьарыктана олорор, эмиэ Хаханаҕа тэрилтэ Артемьев Александр Еремеевич салайар. Инньэ гынан 2 тыһыынчаттан таҕыста төбөтө уонна то дьэ аа-дьуо элбиэ буоллаҕа дии ахсаана. Генетикатын эрэ үөрэттэҕим дии. Бу туох уратылааҕый бу туспа культурнай боруодалартан диэн. Онтон буоллаҕына дьэ бу Анатолий Игнатьевич ыалдьан кини били Чернобыльга наһаа улахан радиацияны ылбыта. Аны туран буоллаҕына онкология, куртах, рага, хаан лейкемия эҥин буолан дьэ ол радиациятын эмэ кыайан көмөлөспөт буолан вообще уже бүппүт киһини манна бу хир ыламмыт манна таһаардыбыт. Анатолий Игнатьевич сүүрбэччэ сыллаата ити. Онтон тугунан эмтиибитий киһибит уу да испэт, вообще бүппүт киһини манна таһаарбыппыт. Онтон дьэ токкуйдаан бараммын, чэ быыһаатаҕына буоһа хамнаҕа быыһыыра буолуо диэммит. Биир ынаҕы аҕаламмыт, ыаммыт чайнай ложканан иһэрдэн. Хада икки нэдиэлэнэн киһибит турбута. Биир ыйынан уже ону-маны кыратык аһыыр буолбута. Оо, дьэ мин онно сөхтүм аҕай. Бу туох үлүгэрдээх таҥара ыыппыт ынаҕай диэммин дьэ. Онтон дьэ ити манна олороммут, ол иһин биһи манна олоробут ааһа. Ынахпытын ыан, кини үүтүн, этин үөрэтэн, уонна буоллана хайдах эмтиирин, майгытын һигилитин, тугу аһыырын, поведениетын дьэ ол кэтээн көрөн барытын тоҕо бу кини именно бу онкологияны коронавируһу иҥини барытын эмтиир бу туох үлүгэрдээх кини хааныгар этигэр үүтүгэр туспа отой туспа маннык элеменнэрдээҕий диэммит үөрэттэх үөрэттибит мин генетик буоларым быһыытынан Анатолий Игнатьевич ото энергетик атомщик буоларым быһыытынан кини дьэ ол электрона нейтрона протона атома мин буоллаҕына ол генетикатын үөрэтэн секретин биллибит секретин биллибит формулатын оҥордубут онтон буола ол формуланы пока кимиэхэ да этэ иликпит Москвалар диэн интэриэһиргээтилэр би научнай статьялары көрөннөр иккитэ кэлэн бардылар Москва учуонайдара уонна лекция иһиттилэр уонна хөп хайысха эбит диэннэр быйыл дьэ наконец-то научнай тема арыйан бу препарат антираковай препарат оҥоһулларын үлэтэ саҕаланна диэххэ сөп. Инньэ Хайдах гынан препарат буоларый? Ото дьэ ону учуонайдар бээлэрэ билиэхтэрэ буоллаа дии. Ол үүтү мантылар буоллар да? Аа, үүтү. Аны буолларна хака ынаҕын интэриэһиргээччи наһаа элбээтэ. Подмосковьеҕа эрэ буолбатах, ынтах оҕуру улуустарга эмиэ хака ынаҕын ыланнар дьэ истэннэр. Бу этэ үүтэ эмтээх эбит диэннэр. Үүтүн истэхтэринэ Вообще аллергиялара да ааһар, сахарнай диабеттара да үтэр эбит. Иҥин дьэ ону барытын кэтээн көрөннөр эмтэнэннэр вообще аптарытыата аллахха улаатта хаханаан. Ону буолла мин бу Москваларга эттим. Ынтах атын сиргэ бардаҕына, бу манна аһыыр аһылыга, айылҕата, бэйэтин физиологията барыта уларыйар. Кини буоллаҕына очоҕоһо ити культурнай боруодалартан 18 миэтэрэнэн уһун. Аны тугу аһыырый диэ, дьэ баран чоҥочох көөбүлүн диир. Турха. Эмэҕирбит. Эмэҕин. Хии турар буолар. Биирдэ баран көрбүтүн хаара хаһан отон угун хииһийдэр буолар. Биирдэ көрдөххүнэ талах хии турар буолар. Чоннук уларыйа сылдьар. Аны буола интэриэһинэйэ диэн манна эмтээх от бөҕө үүнэр, сибэкки бөҕөтө. Ону буола дьэ ытыргалыыр, Ол аата буолларына кини бу хитэ илик диэн уже билэр эбит бэйэтэ. Уонна ханнык эрэ момеҥҥа иһиир эмтээх оҕото. Аны барыларын аҥаар кырытытта иһиэбэт. Ханнык эрэ момеҥҥа иһиир. Бу үрдээх отой бэйэтэ фабрика курдук үйэ саас тухары оннук организма оннук оҥоһуллубут Биһи дьолбутугар кэлбит хаалбыт тыыннаах хаалбыт ынах эбит. Оннук эбит дии. Ынах. Ол иһин биһиги өбүгэлэрбит хаһан да түөһэйбэттэр этэ. 100 саастарыгар дылы өйдөрүн тута сылдьааччылар. Хаамай уһун үйэлээхтэр Сэбиэскэй Союз саҕана сахалар этэ. Ити хайа олохтоохторун кэнниттэн, грузиннар иҥ кэннилэриттэн. Аны буолан тиистэрэ, уҥуохтара бөҕөтө, баттахтара хойуу, уһун, хара, вообще доруобай дьоннор эбит. Уонна буоллаҕына ити иҥин араас ол ыарыыларга ыалдьыбаттар дьиҥинэн. Онтон ити нууччалар кэлбиттэрин кэннэ дьэ иҥин араас түбүркүлүөс иҥин баар буолар. Онно онтуҥ улахан сыстыганнаах ыарыы буоллаа дии. Уонна буоллана ол түбүркүлүөс кэлэригэр буоллаҕына хака ынаҕын эһэн кэбиспиттэрэ. Да, да, сэбиэскэй хаҕана дьэ. Били сэбиэскэй былаас буолбутугар этэ-үүтэ кыра, биһи да элбэх былаан толоруохтаахпыт эт былаана, үүт былаана, дьэ социалистическай куоталаһыы оннук маннык оҥороннор саха сүөһүтүн ол туга баар постановлениета. Саха сүөһүтүн эһэргэ диэн, аборигеннай туһата суох диэн. Ону буоллана бу хаккырыырда эбээн Бытантайга случайно тыыннаах хаалбыттар. Онно сөмөлүөт да тиийбэтэх, алларынан уол да уоҕабыт. Инньэ гынан ол бээлэрэ онно бээлэригэр сылдьыбыттар. Онон тыыннаах хаалбыттар. Ол иһин дьэ билигин кинини ол возроди гынарга төттөрү элбэтэргэ улахан государственнай суолталаах боппуруос буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, билигин бу кини этэ-үүтэ эмтээҕин ити дакаастаатыбыт. Саха ынаҕын ол үүтэ сахар омугар туһалыыр дуу эбэтэр атын омук дьоҥҥо эмиэ туһалыан сөп дуу? Наһаа үчүгэй боппуруос ити. Ону эмиэ үөрэттибит ээ. Били манна олорор нууччалар иҥ кэлэллэр буоллаа дии. Ааһа, суорат иҥин. Элбэх баа киһи кэлэн дьэ ити куртаҕа ыалдьар уонна буоллана туохтара һырайдара бааһырар, аллергиялыыр, диетестаах, иҥиннээх дьоннор кэлэннэр вообще үүт испэттэр эбит. Үүт истэхтэринэ туалекка олороллор. Ол аата буолларына кинилэр организмнара кыайан үүтү ылыммат диэн буолар эбит сөп. Ону буолларына биһиги дьэ бу 10 сылы быһа 50 грамм үүтү кутан биэрэбит. 50 грамм сөп. Уонна той күспүнэн иһэрдэбин. Дьэ хайдах буолар эбит. Элбэх киһиэхэ оннук уопут оҥордубут. Ол тухары ким даҕаны туалекка да үүрбэтэ, ким даҕаны иһэ да ыалдьыбата. Аха. Онон отой атыннык дьайар эбит. Ол атыннык Аха. Хөп. Кини буоллана, ото хорох дьоҥҥо буолла онкологиялаах дьоннор кэлэллэр. Хөп. Олору буоллана эмиэ дьэ хааннарын аналиһын үөрэтэбит. Маннык көрөн сразу эн манна аһыыгын иҥин диэбэппит. Хаанын аналиһын бастаан үөрэтэн бараммыт бу маннык аһыыгын, ханаҕын үүтүн баччаны иһэҕин, этим маннык киигин, мииним маннык, итини иһиигин, маны иһиэбэккин, маннык таҥнаҕын, оннук утуйаҕын диэн туох баар бар инструкция суруйан биэрэбит. Уон примерно 15 страницалаах аллахайдаах үлэ. Отолох комплексный эбит Аха, инньэ гынан оннук үтүөрбүт дьоннор наһаа элбэхтэр. Аны буола биһи дьоммут үтүөрдүлэр да умна иһэллэр. Ол били диеталарын, таҥналларын иҥиннэ оо үтүөрдүбүт диэн бараннар эмиэ хос ыалдьаллар. Онно хос ыалдьан баран кэллэхтэ мин уже ылым ылсыбаппын. Итинник примердэр аллаха элбэхтэр. Уонна буоллаана бу хака ынаҕын үүтүн испит дьоннор ковидынан ыалдьыбатылар абсолютно коронавируһунан. Намҥа Таастаах диэн дэриэбинэҕэ бары хака ынаҕын ылбыттара. Уонна бу ковид бириэмэтигэр ким даҕаны ыалдьыбатаҕа. Даже шлагбаум туруорбута главалара кииримэҥ-таххымаҥ биһитини манна зарази гынымаҥ. Ити баар дии Аллаха улахан премьер. Онон билигин эмиэ ковид кэлэн эрэр диэн дии. Ол иһин билигин туох баар халалта бу государственное дело буолуохтаах. Доруобуйабыт туһугар Онон бу холобура дакаастаатыбыт бу бу бастакы хуораттаах кинигэтигэр бу научнай популярнай кинигэ манна ол тоҕо кини эмтээҕи иҥин секретэ иҥинэ диэн манна хуруйбуппут. Аха, онтон быйыл бу наһаа элбэх киһи хаканаҕын иитиэн баҕарар, баһаалыста кинигэтэ хуруй диэбиттэригэр бу хайдах Хаха ынаҕын көрүөххэ сөбүй, иитиэххэ сөбүй, туох нааданый онно диэн барытын бу дьэ сүбэ-ама курдук иккис кинигэбит таххыбыта. Суораттааҕым барахсан диэн. Ол били өрүһү туоратан иһэр көрөр видеоларгын игин элбэх киһи уйадыйа көрбүт буолуохтаах. Сүрүттэхчэ көр, мин диэки көр эрэ. Көр, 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 мин диэки көр, дьэ. Кугаахын дэллэҥнэ тири, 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 ню-ню-ню. Уй, куурун. Ню-ню-ню-ню. Сүрүттэх. Ханналаары сүрүттэх. Сүрүттэх. Хайдах атаартаатын бэйэҥ? Аны буолан Анатолий Игнатьевич дьиэхтээҕитэ, куораттааҕы ыалдьан хаалаахтаабыта, ол иһин бэйэм барбытым. Аны барымаары бөҕө буолбута. УАЗигынан сылдьар кини. Үөрэммитэ таксинна сылдьарга. Кэннинэн киирэр уонна боковой таххар. Ону барымаары отой маннык куттаммыт аҕай этэ. Ол иһин чэ баратта иккиэн барыахха диэтим. Иккиэн барыахха диэн мин массыынаҕа киирэн олорбуппар спокойно киирэн турунан кэбистэ. Наһаа өйдөөхтөр отой. Хаҥырбаттар эрэ. Аха. Уонна дьэ итинник айаны быһа дьэ кэпсэтэн, кинини кытта дьэ. Онтон өрүһү туораабыппыт буоллаҕына уже ынараа Мэҥэ Хаҥаластар кэлэн тураллар этэ. Аны онно таккымаары бөҕө дьэ миин хааллараары кынна диэтэ быһыылаах. Ону бэйэм таккаммын эмиэ ынараа массыына олордум. Хуораттаах кэл бардыбыт диэтим. Онно үчүгэй баатык таххан массыына турунан кэбистэ. Бортовой уазик. Онон сүрдээх өйдөөхтөр, кэпсэппэттэр эрэ. Уопсайынан хакам дьоно барахсаттар, дьонум-сэргэм наһаа көмөлөһөллөр. Кэлэ-бара бу маспыты хайыта мууспутун ылан, барытын бэлэмнээн, ким туох ас аҕаларынан, тайах ата наада диэтэххэ тайах ата аҕалаллар, эт үүт наада диэтэххэ эт үүт аҕалан биэрэллэр, наһаа көмөлөһөллөр. Онон Анатолий Игнатьевичтыын биһи санаабыт анаабытын наллахай көтөҕөллөр. Ол иһин дьэ биһи тугу да барытын быраҕан тураммыт бу үлэлэрбитин бүтэриэхтээхпит. Билигин буоллаҕына ити Анатолий Игнатьевич арыйамар даҕаны атомнай станциябытын оҥотторо охсуохпут. Түргэнник. Анатолий Игнатьевич, эйигин биһиги бу Чернобыльга үлэлээбит киһи быһыытынан билэбит, атомнай станцияҕа бэйэҥ көрүүлэрдээххин элбэхтэ истибиппит. Онуттан билигин бу билиҥҥи кэмҥэ атомнай станция тутуу төһө көдьүүстээх буолуоҕай, хайдаҕый ону кыртык сырдатыахха эрэ. Онтон биһиги станциябыт курдук этэр ити биһиги станциябытын аҕалан туруордаххына аҕыйах мөлүйүөн эрэ ороскуоттанар уонна 50 сылы быһа станция үлэлии турар. Ол онно сытар. Государственнай ити хайысхата. Бу 5 метрэ, үрдүгэ 5 метрэ, бу кэтитэ 5 метрэ уонна бу барта бетон. Ол атомнай станция били ирдэбилинэн. Тоҕо барта бетонный диэтэххэ, ол сөмүлүөт кэлэн ядернай бомбалаах эбэтэр бомбалаах сөмүлүөт кэлэн дьомонну үрдүгэ кэллэҕинэ түстэҕинэ кини үттү барбатыгар диэн. Ону биһиэнэ туох да кэлэн түстэҕинэ вообще үттү барара туох да суоҕана. Бу вообще ол туох эмит бомба да улахан баҕайы кэлэн түстэҕинэ боруоста бытарыйан эрэ хаалар уонна бүтэр. Үттү барбат, ити Чернобыль иһин курдук. Материалы тугуй? Бу туспа реактор, бу кыһыл реактор турар. Бу араҕастар, бу преобразователь диэн, ол аата электричество оҥорон таһаарар. Бу обычный генератор, ити массыынаҕа эҥин баар эйэн курдук генератор. Бу туран дьэ ол итиигин биэрэргэр вообще баах курдук, бочка курдук. Бу пустой бочка курдук. Улахан уон бара. Бу маннык реактор ити омнискайдар оҥороннор космоска үлэлэппиттэрэ сүүрбэттэн тахса сыл буолла бу реактор. Бу манна хаҥа бу эрэ преобразователь бу электричество оҥорон таһаарыа. Туох бар бары атомный станциялар, билигин үлэлии турар атомный станциялар уонна ити кыра кыамталаах атомный станциялара бары ууннан үлэлииллэр. Бу манна уу кутуллар, уу баар буолар, ханнары улахан бойуомкас, ол онтон киирэн, бу манна киирэн дьэ, маны температура бөҕө бу. Ол онно киирэн итийэн паар буолар, ол паар буолан тахсан дьэ манна газовай турбинаны эргитэр, ол турбина генераторы эргитэр. Это тепловой станция курдук. Онтон биһиэнэ халгынынан үлэлиир, бу турар, бу халгыны обороро. Боростуой халгынынан. Аны интэриэһинэ диэн, бу маннык реактордар это космоска кытта үлэлээбиттэрэ уонна үлэлии тураллар. Космоска халга хуаҕа. Ол онно үлэлииллэр. Ол технологията биһигиттэ ураты ким да билбэт. Ол онно сытар секретэ. Уонна ол секретин биһэппэппит, ону этитэ хатыыллар иҥинниллэр, ол били америкалыстарга биэрээрилэр. Ол иһин бу биһиги туох барын бартын хайысхатын били туохтаах процедура диэннэ бу. Маҥна идеята, теорията, онтон НИР, НИОКР концепция, бу концепциятын оҥорон бүттүбүт уонна технический облик диэни бу турар бу. Тас көрүҥэ. Манна кэлэн бу билигин техприложение оҥоруохтаахпыт уонна техно-экономическое обоснование диэн бары манна кэлэн тураллар дегинэ. Ити уус куйга киэниттэн уратылар. Бу маны оҥорон бүтэрэн баран эн миэнэ бу үчүгэй диэн экспертиза оҥоһуллар. Ону ол биһиэнин экспертизатын хаамай үрдүкү чыпчаалга сылдьар муҥатыаны кытта үлэлэһэр иҥиннир ити Международный союз ветеранов атомной энергетики промышленности диэннэр бары доктора наук дьоннору уруккута атомнай станция дириэктирдэрэ, главный инженердэрэ олор оҥорбуттара. Уонна барыта үчүгэй хөп дальше бу манна үлэлэтиэххэ диэн, бу манна хаччы биэриэххэ диэн. Главалар игиннэр үлэлэрин ол инвестиция диэнинэн онон көрөр буоланнар, ол иһин били хаччы кэлэр буолла инвестиция. Ол иһин олорго бары охто тураллар. Уонна биһиэхэ бэйэбитигэр этэллэр, бу сылдьарда Анатолий Игнатьевич, бу эйиэнэ саарбах дьиэ сурулла сылдьар диye. Ханна баары саарбах дьиэ сурулла сылдьар, бу маныаха дылы тиийдилэр, Дальше манны мантан аада дьиэ суруйбуттар диибин, ону өйдүүр киһи уо, өйдүү да сатаабаттар. Оччоҕуна билигин холобура бу оҥоһулла турар уонна эйиэнэ сүрүн уратыта диэн салгынынан диэн даҕанда. А салгынынан. Бу бары атомнай кыра кыамталаах атомнай станциялар төһөннөн кыралар даҕаны электричество биэрэллэрэ быытыка. Холобура ити Курчатовтар биэрэллэрэ электричество биэрэллэрэ хаамай муҥутаатаҕына 8% КПД-та. Онтон бу? Онтон ити Уус Куйгаҕа кэлээччилэр 24%. Онтон бу биһиэнэ 5% буолар. Тоҕо оннугуй диэн. Бу аан дойдуга вообще хаһан да оҥоһуллубатах. Бу дьэ кирдик бу бу ядернай өттө ол аата мен эттим да сүүрбэччэ сыл баар бу оҥоһуллубута ырааппыт дьигинэ. Ол иһин ядерщиктар биһиэхэ отой боппуруостара суох. Ыраас этэ Анатолий Игнатьевич сөбүлэһэбит биһиги дии. Дьэ манна кэлэннэр Бу электричество бу. Электрическэй өттүгэр дьэ, дьэ бу Бауманнар 1930 сыллаахха түөрүйэтин оҥорбуттара. Ол түөрүйэтин оҥорбуттарын өйдөөннөр ыланнар бу маннык хайысха курдугунан Ми-8, Ми-2 диэн бөртүлүөттэр ол газотурбинанан көтө сылдьаллар. Уонна ити Т-80 диэн сэриилэһэ сылдьар танка газотурбинная ол турар. Ону ыламмыт, биһиги өссө тупсардыбыт уонна КПД-тын биохан кынныбыт. Ону иккилиилэринэн дьигинэн отой бары сөбүлэһиэхтээх эттэри. Ону сөбүлэстилэр даҕаны туох ба элбэх баҕайы киһи үлэтиттэн кирдик уурайар, иҥинниир, элбэх баҕайы хобуот барыта хотуллар. Тоҕо диэтэххэ, бу отой хаҥа технология. Ол биһиги Төһө нэһилиэнньэлээх тугу хааччыйан сөбүй бу? Ол бу биһиги маҥнай кыралары быытыкаалары оҥорорго ылыммыппыт. Онтон оттолору, онтон улахаттары ол инньэ гынан түөрт араас бу Билин нэһилиэнньэтиттэн тутулуктаах. Хаамай муҥутаан көрбүппүт Саха сиригэр балтараа мегаваттаах станция наада эбит. Атомнай. Муҥутаан диэн. Аа, уонна олору эн холбооҥҥун, те холуура хэттэҕэ дылы холбуоххун сөп. Балтараалааҕы. Оччоҕуна туран хаһый? Инне уонтан тахса мегаватт. Экспертизатын бу манна туох баар бу маныаха дылы экспертизатын концепциятын ааһан Инньэ гынан, били МАГАТЭ-ҕа гын билэллэр буоллаҕа дии. Онон омук сирдэриттэн, Кытайтан буоллун, Венесуэлаттан тиийэ бу манна биһиэхэ кэлэннэр көрдөһөллөр. Эһиги формулаҕытын аҕалыҥ диэн. Ол атомщиктар кэлэллэр, боруоста буота. Германияттан хаста да кэлэ сырытты. Эһиги биһиэхэ формулаҕытын аҕалын, атыылаан диэн. Аны биһи биэрбэт, патриоттаан биэрбэккэ олоробут. Бу ядерный станция кутталлаах да дьоҥҥо. Онтон бу биһиэнэ оттуга атын иҥинэ уонна туран бу биһиэнэ оттуга ядерный откод оттугуттан оҥоһуллар. Ол оннук технология, туспа технология. Инньэ гынан ол кини эн бомбалаан даҕаны үттү тэптэрдэххинэ даҕаны бу мантын оннук үттү барбат, боруоста ыһыллан эрэ хаалла. Ол онно сытар. Аны туран, бу төһө да үлэлээтин, кини баттыгар үлэлии турдаҕына киһи манна сылдьыан баттыгар. Хас баҕарар чаас. Онтон атын станцияларга эн реактор аттыгар ким да чугаһаабат. Вообще, чугаһаатын да сразу облучение ылаҕын. Бу туспа рентген аппарат эрэ хаҕа облучениела. Биологическая защита диэнна. Аны биһи биологическая защита диэнигэр дьигинэн тугу эрэ тутуннубут. Били көҥүллэммит материаллар сертифицированный диэн баар. Олор эрэ. Ону сертификациятын Россияҕа ааспатах биир материал баар. Америкаҕа сертификациятын ааспыта как раз аны нуучча учуонай оҥорбута. Ону тутуннахпытына вообще бу эппиккэ дылы манна киирэн ол сылдьыахтааҕар вообще олоруохха дөһөп курдук буолар. Ол онно технология оҥорон турар. Ону биһи туттар бырааппыт суох. Инньэ гынан бу Обнинскай ити требгодалаах оҥорбуттара мин халааччы эрэ буоллаҕым барыларын холбооччу. Бэйэм били лицензированный специалист по использованию ядерной энергии диэн специалистпин бэйэ. Ол иһин технология. Бу атомная станция оҥорууту оҥорорго биир киһи хайдах да оҥорбот. Туохтаан үһүрдээх элбэх маннык 415 хайысханы билэр 415 маннык учуонай наада. Ол 415 учуонай бэйэтигэр кыра эмиэ хайысхалардаах маннык. Инньэ гына сүүстэн тахса бу киһини буор босхо бу хас да сылы быһа үлэлэтэммин оҥоттордум. Аны үгүс дьон туохтаатылар, пенсия таҕыстылар. Аны кинилэри холбуйар биир даҕаны эдэр киһи суох. Инньэ гынан бу технология сүтэн хаалыан сөп. Холобура биир киһи өллө даҕаны мин хайдах да оҥорор кыаҕым суох. Бу сүрдээх инникилээн иһэр технология. Онтон ол иһин туран бэйэм да үйэм эмиэ куччаатаҕа дии. Инньэ гынан бүтэһигэр онтон ханна эрэ туттарар наада. Корея туттарарбыт буолла. Бу биһиэхэ элбэх учуонай кэлэ сырытта. Биһиэхэ кэлэҥҥит формулата суруйан биһиги бэйэбит дальше оҥоруохпут диэн. Ча, Анатолий Игнатьевич, ити анал байыаннай дьайыыга эн хайдах үлэлэһэ олороргун сэһэргэ эрэ. Онтон мин дьиҥнээх онтон байыаннай буоларым быһыытынан ити сэрии саҕаланаатын кытта үлэлэһэн барбытым диир диэн буолбатах. Ити сэрии буолуох курдук иһин сэрэйэн эрдэттэн манна инникилээн иһэн технологиянан иһин дьарыктана сатыыр ити хоту тиэн диэн баар дии. Махатыырап Афанасий Спирдонович ону булан эттэҕим диэн бу араас массыына бүрүйэр балааккалары гиннэри тигэҕин дьон олорор балааккатын тигэҕин давай бу Министерство обороны баҕар хакаастыаҕа киниэхэ анаан атын матырыйааллар бааллар ханна баарын билэбин онно дьарыктаныахха диэн кэпсиир этим Уонна ханна баран ону ыларыҥ инниири. Ону субуо төһө эмэ хаҕаланыанна бара сылдьыбыт киллэрбэтэхтэр даҕаны, чугаһаппатахтар даҕаны. 2021 сыллаахха эмиэ ол институкка тиийэн ыйыталаһа сырыттаҕына биир дьахтар көрсөн баран эппитин ити көрдүүр Веселов диэн доктор химических наук киһи мин тойонум этэ. Ол өлбүтэ ыраатта диэбит. Мин киниэхэ лаборанна үлэлии сылдьыбытым. Туох наадалааххын дии. Аны миэнхэ ол Анатолий Игнатьевич мин маннык кэпсээтэҥин диэн кэпсии сатаабыт да ол дьахтар миигин билбэт ба. Инньэ гынан Оннук материалы чөкөрдүүр буоллахына онно киириэххэ диэн лаборатория киирбит онно игин араас маннык ыталлар эбит хайата эбитэ буолла билбэппин чэ маны ыл диэн бан биэрбит уонна манна илдьэ кэлбит этэ онто илдьэ кэлбитигэр көрдөрбүтүгэр эттэҕим ди бу инфракрасный бу тугу сардаҥаны иҥин аһарбат уонна тепловизоры аһарбат бу бу диэтим Онон бу маннык снайпердарга эҥин анаан оннугу оҥоруохха сөп игин диэн кэпсээтим. Ону 2022 сыллаахха Минобороны уже СВО хаҕаланнаҕа дии. Ол хаҕаламмытын кэнниттэн туох оҥорбуттара выставка «Армия 2022» диэн ол онно илдьэн ол тугу көрдөрбүтэ. Бу маннык ол таҥастары ол дрон эҥин ылбат уонна ол тепловизор ылбат диэн. Ол үчүгэйдик көстөрө бу баар. Бу холуору бу көтөн иһэр. Бу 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 куурката бу кэтэн турар, көстүбэт. Онтон бу аллара эҥин манта эҥин көстөр. Бу онто уһуох атын. Инньэ гынан ол 2021 сыллаахха ээрэ диэннэр илии баттаспыттара уонна ол хоту тиэннэргэ босхо туруорбуттара ити туохха павильоннарыгар. Итиннэ турууга 1 мөлүйүөн күннээҕитэ. Ол онно кинилэр босхо турбуттар ону. Онтон 2023 сыллаахха бу баны элбээтиннэрэн бу маннык игин араас манныктары оҥорон уонна накидка для танка диэн оҥорбуппут. Шойгуттан диплом ылбыппыт. 23 сыллааҕы. Тимир оһох турар дии. Бу тимир оһох билигин даҕаны ити СВО-ҕа тутталлар. Онтон туох да сүрдээх бэйэтэ тугу ракеталары гыннары бартын, буомбаны бартын ыҥыра турар буоллаҕа дии. Туттуллуох уохтаах. Ол оннугар, бу оннугар ол твердоксидные топные элементы диэннэр бааллар, ТОТЭ диэннэр. Ол ону туттуллуохтаах. Ол оннугу туттар хайдах оҥоһулларын иҥинниирин бу аллараа бу уот умайа турар курдук ити көрдөрбүтүм дьигинэн бу уот умайа турар буотах бу спиртовай туохтар бааллар де таблеткалар маҥан бар бар ол спиртовай таблетканы уматаҕын маҥна ол аҕыйах эппиккэ да мүнүүтэ кэриҥэ уматаҕын оччоҕуна бу чаанньык аллараатта бу котелок алларааттыгар ол топливный элеменнэр сылдьаллар бу курууска алларааттыгар олор бардылара бэйэлэрэ итийэллэр уонна бэйэлэрэ үлэлээн бараллар бу таблеткаҕын умуруоран кэбиһэҕин Уонна ол бэйэтэ аһын бустаҕына ду хайаатаҕына ду арааран кэбиһэҕин. Бу маннык курдук көрүҥэ. Чэ хайдаары ол тимир оһоҕу майгыҥныыр курдук эрээри ол эппиккэ дылы итиини да биэрэр, электричество да биэрэр, чэ оннук уонна бэйэтэ бэйэтигэр үлэлии турар. Ону холобура үрдүнэн ол биһиги этэр таҥаспытынан хабан кэбистин даҕаны оччоҕуна тепловизор эмиэ ылбат. Онно тиийэн бу Бередихин Сергей Иванович диэн доктор наук киһини булан, ол кини лабораторията үлэлиир эбит, кэпсэппитим. Дьокуускайга оскуоланы бүтэрбит. Киһэбит иккис оскуоланы. Кэргэнэ эмиэ бииргэ кэргэнин кытта бииргэ үөрэммиттэр эбит. Инньэ гынан үрдээх үчүгэйдик көрсөн баран, дьэ кэпсэтэммит уопсай тыл буллубут уонна Дэгинэн ол 2024 сылга бу быйылгы армия киэнигэр бу манныктары уже кинини кытта оҥороммут туттарыах көрдөрүөхтээх даҕаны ол мин ыалдьан хааламмын ити оҥорботубут. Бронежилет иҥин туох баарын бартын уонна бу бронированный перчатка иҥини барытын бу Россия таҥаһынан ол биһиги этэрин институппутун кытта баран дуогабардаспыппыт уже уонна хайдах оҥоһулларын иһин барытын технологиятын кэпсэппиппит уонна ол оҥоһуллара тигиллэрэ иҥинниирэ эрэ хаалбыта уонна эмиэ итинник биһиги хайысхаларбыт элбэх. Туһалаах буолуохтаах эбит. Ити Көстүбэт бу, бу маннык ол таҥаһы иҥин оҥорооччу Россия үрдүгэр икки эрэ фабрика баар. Уонна ол онтон дьиҥнээх ол технологиятын барыта суруйан таһаарааччы биир эрэ. Онно бараммыт ол кэпсэтэммит конструктордары кытта уопсай тыл буламмыт үлэлии сылдьабыт. Инньэ гынан бу СУГУ-ҕа биһиги итинник араас таҥастары оҥорон иҥэн көмөлөһүөхпүт эбэтэ. Олус туһалаах, дириҥ ис хоһоонноох кэпсэтии таҕыста. Онон күндү көрөөччүлэрбит оттон бүгүҥҥү кэпсэтииттэн үгүһү элбэҕи билбиккит, иҥэриммиккит буолуо диэн ис сүрэхпиттэн биһиги айар бөлөх эрэнэбит. Аҥардас биир биэриигэ маны барытын арыйан биэрэр уонна ону дириҥник хорутан ырытар кыах суох. Бу кэпсэниллибит тиэмэлэр тухары тиэмэлэргэ үлэлэһэр дьон анаан-минээн кэлэн, үөрэтэн, чинчийэн баралларыгар бу эмиэ улахан суол буолар. Уонна улахан этэргэ дылы мантан саҕаланыан эмиэ сөп эбит. Болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабын. Тэҥҥэ буолуҥ. Эй, ты Көрбүт.